Shalom. How are you? Graças a Deus. Glória ba Maromak. Iha momentu ida-ne'e, ha'u hakarak hato'o liafuan ida ba joven sira. Ita sei ko'alia kona-ba coronavírus. Coronavírus. Ha'u hakerek iha ne'ebá oinsá ita halo prevensaun kona-ba saida? Vírus ida-ne'e. Iha mundu tomak, ema barak ta'uk kona-ba vírus ida-ne'e. Vírus ida-ne'e afeta ona iha nasaun barak-barak. Brazíl, Amérika, Singapura, Austrália, Indonézia, iha parte Áfrika, iha nasaun barak. Ho nune'e ema barak ta'uk. Tuir informasaun ne'ebé ha'u hetan ona, rihun atus ida hetan ona moras ida-ne'e. Timor, glória ba Maromak, seidauk iha, ita halo orasaun para moras ida-ne'e labele tama, ou labele afeta iha ita-nia nasaun doben ida-ne'e. Amen? Amen. Maibé se karik tama, com certeza ita-nia governu, ita-nia doutór sira preparadu. Só ke ha'u hakarak hatudu ba ita hodi oinsá ita bele halo prevensaun ida-ne'e. Tuir Organizasaun Mundiál da Saúde sira dehan katak vírus ida-ne'e sei afeta nasaun sira hotu. Entaun sira hanorin meius ida hodi oinsá ita bele iha prevensaun. Letra A, ha'u konvida imi hodi lee maka'as. Ida, rua, tolu. Fase liman ho sabaun, ho álkool jel. Oinsá ita bele prevene moras ida-ne'e? Fase liman ho sabaun. Fase liman ho sabaun, ho di'ak, uza mós álkool jel. Alkohol, biasa sira fa'an iha supermarket iha ne'ebá. Entaun, ita presiza atensaun ida-ne'e katak ita-nia ijiene ne'e importante tebes. Se ita la iha ijiene ida ne'ebé ke di'ak, ho kualidade, perigozu hodi ita hetan, la'ós vírus ida-ne'e de'it, maibé vírus sira seluk. Entaun, ita tenke fase ita-nia liman ho sabaun, no mós uza álkool jel. Buka evita hodi hela iha fatin ne'ebé ke iha ema barak liu. Talvés ita la hatene sira-nia moras ou vírus saida ne'ebé afeta iha sira-nia moris. Entaun, di'ak liu ita halo prevensaun. Letra B. Taka ibun wainhira ne'an. Ita-nia ibun wainhira, ita mós presiza kuidadu, joven sira. Wainhira ita haree ema ruma ne'ebé me'ar. Wainhira ita mós me'ar, keta halo hanesan ne'e. Ita-nia moras ou vírus sei iha ne'e karik. Wainhira ita besik ema ruma ne'ebé me'ar, buka evita. Depois mós, wainhira ita me'ar, halo hanesan ne'e ó. Hanesan ne'e mak di'ak. Hanesan ne'e mak loos. Uza mós máskara. Tenke máskara, lae? Só ke wainhira ita uza, labele uza ohin, orsida, rai, aban uza fila fali, ne'e la iha. Uza hotu di'ak, halo saida? Soe. Buat ne'ebá mós, ha'u hakerek iha ne'ebá, tisu. Wainhira ita iha tisu ida, hotu di'ak, soe. Buat sira-ne'e simples, maibé se ita halo tuir, com certeza sei evita ita hodi hetan moras. Entaun, ita presiza iha prevensaun. Tuirmai. Tuirmai. Halo distánsia ho ema ne'ebé moras. Ha'u la'ós ko'alia kona-ba diskriminasaun. diskriminasaun, ne'e la iha, ita la'ós ko'alia kona-ba diskriminasaun. Só ke se ita haree, sé de'it ema ruma ne'ebé moras, evita lai. Buka distánsia uitoan lai. Komprende ka lae? Para ita labele hetan afeta ida-ne'e. Tuirmai, karik, ha'u konvida imi hodi lee. Ida, rua, tolu. Karik ita sente Karik ita sente isin-manas, me'ar la pasa. Isin-manas, me'ar, ita sente hanesan dada iis, halai ba ospitál. Ita presiza atensaun ho ita-nia saúde. Hanesan ohin ha'u dehan, vírus ida-ne'e, coronavírus, afeta ona iha nasaun ne'ebé ke modernu. Entaun, ita nu'udar nasaun ki'ik, ita nu'udar nasaun ne'ebé ke ladún iha dezenvolvimentu maka'as kompara ho nasaun sira seluk, ita presiza atensaun ho ida-ne'e. Se ita sente me'ar, se ita sente isin-manas, se ita sente araska hodi dada iis, halo favór, bá ospitál lalais. Agora, ita mós presiza hatene katak vírus ida-ne'e sei akontese iha mundu tomak. Buat ida importante ita presiza hatene katak moras ida-ne'e labele afeta ita-nia fiar. Ha'u-nia fiar. Ita fiar Maromak ka lae? Ohin ha'u ko'alia kona-ba oinsá ita halo prevensaun. Ne'e loos. Ita tenke halo ita-nia parte. Barak liu ema ta'uk. Ita sai ba nasaun sira seluk, ita haree ema hatais ne'ebé ke hanesan subar sira-nia isin-lolon tomak. Só ke ita iha Timor-Leste, ita nasaun ne'ebé ke kristaun. Entaun ita presiza uza ita-nia fiar. Aplika ita-nia fiar. Entaun, ha'u hili Mazmur 91. Mazmur ou Salmos, kapítulu 91, versíkulu 1. Ha'u hili ne'ebá versíkulu 1, dehan hanesan ne'e: Ema hotu ne'ebé hela iha fatin segredu husi Maromak ne'ebé aas liu hotu, sei hela iha ida ne'ebé kbiit liu hotu nia matan. Entaun, ita presiza hakbesik an iha Maromak ne'ebé boot liu buat sira hotu. Ita-nia Maromak boot ka lae? Ita-nia Maromak maka halo lalehan no rai. Ita-nia Maromak, nia mak hatene no koñese ita-nia moris ida ba ida. Hodi nune'e, joven sira, ita tenke halo prevensaun, ne'e tebes. Só ke ita labele haluha katak ita iha Maromak ida ne'ebé poderozu, ne'ebé rai ita iha fatin ne'ebé seguru. Versíkulu númeru 2, ita bele lee, ida, rua, tolu. Hatete ba Maromak, Maromak, Ita-Boot mesak de'it mak ha'u-nia fatin seguru. Ita-Boot mak ha'u-nia protesaun. Ha'u haree ona ema barak tuir prosedimentus hotu, maibé sira la fiar iha Maromak. Entaun, ita hatene katak ita tenke halo prosedimentu sira-ne'e, ita tenke, wainhira sente kondisaun la di'ak tenke bá ospitál, wainhira me'ar tenke bá ospitál, wainhira ita saida de'it, ita presiza hatene maka ita-nia protesaun, ou fatin ne'ebé seguru, maka Na'i Maromak. Moras sira-ne'e, ne'ebé kona iha nasaun barak-barak, labele afeta ita-nia fiar. Tuirmai, versíkulu númeru 3. Tanba Tanba nia sei salva ó husi lasu ne'ebé kasadór tau ba manu. nia permite. Versíkulu númeru 4. Nia sei proteje ó, sei proteje sé? Sei proteje sé? Nia sei proteje ó hodi nia liras. No sei hetan protesaun iha ninia liras okos. Nia laran metin sei sai nu'udar eskudu ba ó, no ida no muru ne'ebé fó. Sé mak proteje ita? Sé? Maromak. Maromak maka proteje ita, joven sira. Wainhira ita halo orasaun, aprezenta ita-nia nasaun doben. Maromak, tau Timor-Leste laran tomak iha Ita-Boot nia liras okos. Proteje ita-nia nasaun. Maromak proteje ami-nia nasaun. Maromak proteje povu husi Tutuala to'o Oekusi ne'ebá. Maromak proteje ema husi tasi-feto to'o tasi-mane. Ami bele halo buat ne'ebé ke doutór sira dehan mai ami hodi halo. Kada ema ida hanesan ne'e tenke halo hanesan ne'e. Maibé ita presiza hatene katak ita-nia promosaun, ita-nia protesaun ne'ebé furak, ne'ebé luar biasa, ne'ebé poderozu, mai husi Na'i. Imi fiar ka lae? Tuirmai. Ó sei la ta'uk perigu iha kalan, no la ta'uk raan-oan ne'ebé semu. Ó sei la ta'uk. Ó sei la ta'uk. Nein ema ida sei ta'uk, tanba sá? Tanba ita iha Maromak. Pastór, agora ha'u ta'uk hodi sai kalan, ha'u ta'uk hodi sai loron. Pastór, wainhira ha'u sai, ha'u tenke fala ha'u-nia isin loron tomak. Lae. Buat ne'ebé ha'u hakarak repete fila fali. Buat ne'ebé ke doutór sira ko'alia, ita tenke halo tuir. Tebes, ne'e loos. Só ke ita mós labele fó fatin ba vírus ida-ne'e hodi afeta ita-nia fiar. Buat ne'ebé akontese iha nasaun barak-barak labele afeta ita-nia fiar. Ha'u haree ema barak liu sira lee informasaun barak-barak kona-ba vírus. I sira la lee Bíblia ida. Sira la husu informasaun, ou sira la aprezenta sira-nia an ba Maromak, hodi dehan: Maromak, iha sorin ne'ebá, Maromak, akontese buat barak, Señór. Maibé Ita-Boot maka fó protesaun mai ha'u. Versíkulu 6. Ó mós sei la ta'uk moras peste ne'ebé. Sei la ta'uk. Ha'u husu ba joven sira, sé mak garante ida-ne'e ba ita? Na'i Maromak. Na'i Maromak. Na'i Maromak maka garante ba ita. Na'i Maromak ninia liafuan hanesan ita lee, ida-ne'e Na'i Maromak ninia liafuan. Mazmur 91. Maromak garante protesaun ba iha ita. Agora versíkulu 7, ha'u gosta. Ba ema ne'ebé ke rona ha'u iha Bíblia iha uma karik, haree lai, Mazmur 91, versíkulu 7, dehan saida? Ema na'in 1000 sei monu iha ó-nia sorin, no ema na'in 10.000 sei monu iha ó-nia liman loos. Maibé, maibé buat aat sira-ne'e sei la kona ó. Tradús ba testu simples liután hanesan ne'e. Bíblia ko'alia rihun 11. 1000 sei monu iha ó-nia liman karun. 10.000 sei monu iha ó-nia liman loos, maibé ita iha klaran sei la monu. Moras sei la kona. Tanba sá? Tanba ita tau ita-nia fiar iha Na'i, iha Na'i Maromak. Wainhira ita tau ita-nia fiar iha Na'i Maromak, joven sira. Ah, pastór, e se karik moras kona ha'u? Jovens, Maromak hatene buat hotu-hotu. Na'i Maromak mak responsavel ba ita-nia moris. Nia hatene saida mak di'ak ba ita. Maromak lakohi ba nein oan ida. Ninia oan na'in ida hetan todan sira-ne'e. Ita presiza hatene katak buat sira-ne'e akontese iha mundu tomak. Ema rihun ba rihun hetan moras, vírus ida-ne'e ita la haree, ne'e iha, kona, bele hada'et vírus ida-ne'e, só ke ita presiza hatene ida-ne'e, aplika ita-nia fiar, uza ita-nia fiar hodi dehan: Maromak, proteje ha'u, proteje ha'u-nia família, proteje, Señór, ha'u-nia umakain tomak, Señór. Rihun 11, 1000 iha karun, 10.000 iha sorin loos, sei monu, maibé ita, ou ida ne'ebé tau fiar iha Na'i Maromak sei la monu. Tanba sá? Tanba iha protesaun Maromak nian. Ó bele amén? Amén. Tuirmai, pertama João, kapítulu 5, versíkulu 19. Ita hatene katak ema ne'ebé sai ona Maromak nia oan, nia la sala beibeik. Tanba Maromak nia Oan, Jesus Kristu, tau matan ba nia, nune'e aat nai labele halo aat nia. Uau! Versíkulu ida-ne'e furak tebes. Tanba ko'alia katak sira ne'ebé sai ona Maromak nia oan, iha protesaun Maromak nian. Ema ne'ebé ke fiar iha Na'i Jesus, i dehan: Señór, ha'u-nia moris pertense ba Ita-Boot. Bíblia ko'alia, ha'u uza Bíblia nu'udar hanesan seguransa. Tanba Bíblia dehan iha protesaun ba sira ne'ebé fiar iha Jesus. Ema ne'ebé fiar iha Jesus, sai ona Jesus ninia disípulu, Maromak nia oan. Entaun iha protesaun. Ha'u hakarak enkoraja imi iha momentu ida-ne'e hodi keta fó fatin ba imi-nia fiar hodi monu. Nasaun Timor, nasaun ne'ebé ke kristaun, ke fiar Jesus, ke fiar Maromak. Mai ita uza ita-nia fiar hodi dehan: Señór, proteje ha'u, proteje ha'u-nia família, proteje ha'u-nia nasaun, Señór. Versíkulu tuirmai dehan hanesan ne'e. Iha João kapítulu 16, versíkulu 33, ne'e dehan saida? Ida, rua, tolu. Jesus rasik ko'alia: Iha mundu ida-ne'e, imi sei hetan susar. Jesus nia liafuan. Maibé Jesus ko'alia, maibé keta ta'uk. Atu brani bá, tanba ha'u manán tiha ona mundu. Uau, luar biasa, joven sira. Jesus rasik nia fó sai mai iha ita katak nia dehan: Iha mundu ida-ne'e, ha'u-nia oan, ha'u-nia disípulu, imi sei hasoru susar, maibé keta laran triste, keta laran taridu, metin bá, tanba ha'u manán tiha ona mundu. Hodi ha'u remata, ha'u hakarak dehan ba joven sira: wainhira ita rona buat barak informasaun oioin kona-ba coronavírus. Ne'ebé informasaun doutór sira dehan hodi ita halo prevensaun, uza máscara, fase ita-nia liman, uza álkool jel, wainhira me'ar, uza ita-nia liman siku, ne'e loos, kapás, tenke halo hanesan ne'e. Maibé ita presiza hatene maka Na'i Maromak maka proteje ita. Ita presiza hatene katak buat ne'ebé doutór sira ko'alia, ita tenke halo tuir. Maibé nu'udar kristaun, ita mós tenke uza ita-nia fiar hodi dehan: Maromak, proteje ami. Kada ema ida ne'ebé rona ha'u, bele bá ita-nia igreja, bele bá ita-nia fatin, dehan: Maromak, proteje ha'u-nia família, proteje ha'u-nia suku, proteje, Señór, ha'u-nia distritu, proteje ha'u-nia nasaun doben. Maromak, nasaun doben. Maromak hale'u lutu ida espirituál iha ami-nia nasaun doben ida-ne'e. Ha'u hakarak dehan ba imi, wainhira ita halo hanesan ne'e, se karik vírus mosu mai, se karik mosu ida-ne'e, Maromak poderozu hodi repreende, ou hodi hamate vírus ida-ne'e. Tanba ita-nia Maromak mak halo lalehan no rai. Ita-nia Maromak mak hatene ita-nia moris. Ita-nia Maromak hatene ita-nia situasaun. Nia maka Na'i ba ita-nia istória. Nia maka Na'i ba ita-nia família. Nia maka ukun nasaun doben ida-ne'e. Entaun, joven sira, mai ita uza ita-nia fiar hodi dehan: Maromak, uza ami-nia nasaun doben ida-ne'e ho fiar. Maromak, proteje ami-nia nasaun doben ida-ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Maromak fó bensaun. Amen. Vou convidar aí.